Njengethama litsalela emifuleni yemijelo yamanzi, benjenjalo umphefumlo wam utsala kuwe, Thixo. Ndavuya bakuthi kum, masiye endlwini kaYehova. Kanye sethu sifike semasangweni akho, Jerusalem. Asinduleni ke inkonzo yethu, inkonzo yothuthu, inkonzo yokuqala, inzila, ukuvuma kunye iculo 186, hymn 186. Xa kuphela simcela umfundisi uVelaphi asimemele ukukho kukaThixo kule ndawo. Njengoko ndinjalo, Nkosi, thembele kuwe wedwa, kuwe mndizileyo ngoko ndizayo. Akho licebo lokuhlambulula isono, nguwo ndicokisayo ngoko ndizayo. Phakathi kwamajaha bandithandabuzisayo, bangelukoyika kungoko ndizayo. Ihlwempu ndiyimfama, andiphili ngenxa zonke, nguwo nondidlalelisayo kungoko ndizayo. Ngonje ke undamkela, xolele uvuyise ngokwesakho isithembiso kungoko ndizayo. Uthando lwakho, Nkosi, lundincamisile kanye nampengo wakho, Nkosi, kungoko ndizayo. Ithi ivesi yokuqala nevesi yesithathu, ubunzulu bolu thando andibuve ndiselapha ze ndifezelwe ezulwini kungoko ndizayo. Hymn 186. Njengoko ndinjalo, Nkosi, Katalana. Nzulu yemfihlakalo, Nzulu yesimanga ezalisa umhlaba nesibhakabhaka. Ewe Nkosi ngokaThixo uNyana wehla wezezantsi ebantwini. Kusemva kwemini mangalanywa ngeso lenyama. Sivuma indumiso Thixo wam, sikunika uzuko, sikunika imbeko kuba Thixo wethu zikufanele njengoThixo. Mongameli oyinene yile nkonzo Thixo wam yokukuzukisa Thixo namandla. Yile nkonzo Thixo wam yokukuphakamisa ikubeke kweyengcwele indawo. Thixo namandla sivuma le ndumiso Thixo wam sizithoba phambi kwakho mongameli oyinene. Kuba Nkosi yam sonile ngokuthetha, sonile moya oyingcwele ngeengcinga zethu. Yazinikhwa Thixo namandla yethu uyagqibezela Thixo namandla. Nentlalo yethu Nkosi yam ayenza kakuhle phambi kwakho. Yile nto Nkosi yam xa sawusondela kule nkonzo Thixo namandla, sicela uxolo phambi kwakho Thixo wethu. Sixolele Nkosi izono zethu Nkosi namandla, ngoba wena unguThixo nenceba engazange iphele. Yile nto Nkosi yam sibhenela kuwe ngalo mzuzu Thixo namandla, kuba lo mzuzu Nkosi namandla sizoqala inkonzo enzima yenzilo Thixo namandla, kodwa ngayo le nkonzo Thixo namandla sithe Nkosi ngoba noThixo njengawe Moya oyingcwele usithwele ebudeni bonyaka wasidlulisa kumaqho obomi Nkosi ethume ngokulunga. Yile nto sizothi incwadi lapha ngobuso bakho Nkosi enamandla sithi yoyisa ubuthina Nkosi enamandla, yoyisa imvelo mhlekazi omhle, ihambo yethu nentlalo yethu Nkosi enamandla usuka ngalona umzuzu Nkosi yam mayibe ihambe ekholisa wena mhlekazi omhle, kuba ngalona umzuzu Nkosi yam izawukoyisa inyama Nkosi enamandla, izawukoyisa imvelo yethu Nkosi enamandla, kuphile wena ngaphakathi kuthi. Sipha amandla Nkosi akamoya Nkosi elungileyo, sipha amandla Nkosi wokoyiso ngendawo nento zakhe, sipha amandla okuthembeka ngexesha lenzilo Nkosi enamandla, sipha amandla Nkosi okungavumi xa sihlukumiso ngendawo. Moya oyingcwele sithembe wena ngale inkonzo Nkosi enamandla, kuba inkonzo Nkosi enamandla esengqondweni Moya onamandla, inkonzo efuna ukuzola Nkosi enamandla, inkonzo yokuvalwa kwendlebe Nkosi enamandla, kukhangele kwewedwa mhlekazi omhle. Siza kuwe Nkosi enamandla xa sayiqala le nzilo Nkosi enamandla, zawukonyuka iintshaba Nkosi enamandla, sifuna ukudlaliswa ngathi Nkosi enamandla. Sithandaze Moya oyingcwele, uzungavumi simke enzilweni Nkosi enamandla, uzungavumi simke kuwe nangalokulunga phezu entabeni Nkosi enamandla. Xa sawuqala le nkonzo ukhona umkhonzi wakho Thixo onamandla amakhulu, xa evula umlomo ethetha nathi, sipha amandla ngezwi lakho Moya oyingcwele, sipha ubulumko Kumkani, ukuze Nkosi yam ngale inkonzo sikukholise Moya oyingcwele, kuba ukusuka ngoku ukubheka phambili uSathana uzawusela njengengqolowa, kodwa wena Moya onamandla sicela ukhunge ngathi ungavumi Moya oyingcwele de siyongena epasikeni Kumkani, somelele Moya oyingcwele. Inyama yona Nkosi noba ingangcikiveka Nkosi enamandla, sicela ntonye Nkosi enamandla, umoya wakho oyingcwele Kumkani ongumonwabisi kuthi uzungawususi Nkosi enamandla, umoya wamandla Kumkani, ukuze Nkosi yam somelele ngewakho amandla, singomelele ngamandla wenyama. Moya onamandla siyakuthandaza, siyakudumisa kuba wena unguThixo, uzuko nembeko zibuyela kuwe Kumkani, sithi makuphakanyiswe wena, sithonywe thina, kubonakale wena ngawonke amaxesha. Sikelele Nkosi uthamsanqise le nkonzo, Kristu Nkosi yethu ngokunaphakade. Amen. Kuye.